Við þurftum að líta inn á við, draga upp okkar eigin tilfinningar og fórum svolítið á dýftina. Þá höfum við náð að styrkja hvort annað í þeirri viðleitni að reyna að ná fram því sem að verkefnin kallar eftir. Verkfræðilega nálgunin er náttúrulega mjög viðeigandi í verkefnastjórnun þar sem að það ákveðin rammi sem þarf til að halda utan verkefni og eftir að hafa stundað þetta nám þá lít ég öðruvísi augum á verkefni. Eitt af því að stýra fólki það að þú þarft að kunna á sjálfum þig. Hérna maður fá alls konar tækifæri til þess að mæta sjálfum okkur.